Па агульнаеўрапейскім прынцыпе з 1 студзеня 2019 года ў Беларусі грамадзянам і асобам, якія пастаянна пражываюць у рэспубліцы, пачнуць выдаваць новыя дакументы ідэнтыфікацыі асобы. Гэта новыя біяметрычныя пашпарты для выездаў за мяжу і джи-карткі для ўнутранага карыстання замест звыклых пашпартоў. Это будет соответствующий документ единого, международного стандарта, который прежде всего будет для выезда за границу. Это позволит, во-первых, нам и проще пересекать границу гражданам Республики Беларусь. Это первое. И второе, вы же понимаете, что Республика Беларусь открывается для иностранных граждан. Вот это вот и 80 стран, которые к нам въезжают, и упрощенный переход Переров, и Августовский канал. Это все говорит о том, что в дальнейшем будут вестись переговоры о возможности свободного въезда граждан Республики Беларусь на территорию Евросоюза. Падрабіць новыя дакументы будзе вельмі складана. Яны будуць мець значна больш ступеняў абароны, чым існуючы зараз асноўны дакумент грамадзяніна Беларусі. Ужо вызначаны і прыблізны кошт новага біяметрычнага пашпарта. Пока будет переходный период, значит, будет действовать и паспорта внутренние, вот теперешние наши паспорта для внутреннего пользования, выезда для за границу, так и биометрические паспорта. Примерная стоимость биометрического паспорта будет где-то около 30 евро. У пашпартных аддзелах Управлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама ўжо зараз вядуцца падрыхтоўчыя работы, каб працэс замены і выдачы новых дакументаў быў простым і зручным для грамадзян. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».